bis tadi bae takut. Aku coba mobil kau tadi. Dah, dah, metik. Metik.